Ki te rīki iaianei, ko tētahi he kaitautoko i te kapa Queensland, ko tērā kē he kaitautoko i te kapa toa o New South Wales. Ai marika e tōtara wāhi rua ana te iwi Māori i tēnei wāhanga o te tau, ko te tauwhāinga State of Origin te take, me te aha e rere ana ngā tāunu i mua i te tākaro tuarua ka tū ki Poihākena hei te pō nei. Comes in, Tate is there, here's Boyd! He mate, he ora rānei, te putanga mai. Haynes over the line! I puta mai a te tipuna nei a Pouri i te mea i raru tā tāua kapa. Oh! Brent Tate has been picked! Kei te mīharo anō hoki te kite mai i te tangimeme i runga i ō rātou kanohi i taua wā tonu. He ruarua noa iho ngā kaitākaro o konei e whai wāhi atu ana ki tēnei tākaro, arā nō te pātai, he aha e manea ai te iwi Māori ki tēnei tauwhāinga, State of Origin? Te momo o te whawhai. I pera tonu ō tāua tīpuna i te wā i a rātou. Koirā te painga ki tā, ki tā te Māori ki te tiro atu ki te, te tuakana teina e noho piri ana, e noho whanaunga ana I te wā kotahi i runga i te whira. He kanohi kitea tonu e tautoko ana i tōna ake tīma. 8 years. So, what is 8 years? It's just a small drop in the ocean, buddy, because that's all it's going to be. 8 years, not going to be 9. There's no Mal Meningas in New South Wales, bro. And, I've, I had a lot of fellow teammates who played for New South Wales, but, Mal Meninga's a legend, bro. Tēnā pea he perehana rā whānau e haere ake nei. Cameron Smith and Billy Slater, happy birthday, boys. No, no doubt they're going to have a birthday present tonight. Go Queensland. You think it's Cam Smith and Billy Slater's birthdays, this year. I mean, how old are they? 80? He kēmu tuatoru kei te haere, engari ko tēnei kēmu ka eke a Whenua Kuini ki tōna tiketiketanga. Pai tū, pai hinga, korekore āpōpō ka rongo tētehi o ēnei manu pīkake i te ngau o whakamā. Raniere Harrison, Te Karere, kia ora mo te reta.